Buenes, ladies. Bienveníes a esta edición súper especial de Moderneces y Presumicios dende París. Ah, que se note ahí qu'hai perrines del bable, ¿eh? ¿A que sí? Pues non, esto non ta subvencionao. Esto ye que toi yo de vacaciones y currando, ¿qué vos paez? Voi enseñavos una cosa qu'aprendí estos dos díes que llevo en París. Y ye que les muyeres parisines tienen fama de ser, pues, les más estiloses del mundu. Y yo fíxeme nuna cosa. Tar en París ye un poco sinónimu de camiseta de rayes y boina. Y vientu tamién, como veis, pelos llocos. Bueno, non ta'l tiempu pa dir con camiseta de rayes porque ta fríu que flipáis, pero sí ta'l tiempu pa llevar boina. Yo siempre puse la boina así como un poco de llau, así, que me paecía a mí como más estiloso. Paezco tamién un poco un casco azul con esta, pero bueno. Pero resulta que non, que les parisines non lleven la boina de llau, lleven la boina calada hasta l'alma, asina, rollu Marianico el Corto. Y bueno, allá onde fueres, fai lo que vieres, y si les parisines son les más estiloses del mundu, pues ¿quién soi yo pa lleva-yos la contraria?